Sa headlines kan mga barata, padre di pamilyang solo sa harong na diskubring mananin buhay kasubagong aga sa barangay San Felipe, Ciudad Kang Naga. Pag-andam sa linog, liwat ipinagirumdom kan lokal na gobyerno Kang Naga sa mga barangay. Inkwentro kang militar, asin armadong grupo sa Albay, sarong soldados gadan, tulo irido. Health emergency allowance sa mga nagtarabang durante kang pandemya sa Naga, dakulang tabang. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Kinumpirmar ni Dr. Adonis Dilao, PDRRMO officer kang probinsya nin Masbate, ang pagkakaigwa nin partially damaged sa harong asin pagkolaps kan gilid kan tinampo. Sa mainland Masbate, may mga eskwelahan subuot na nadanyaran kan nasabing linog, asin padagos na aftershocks ngunya na aldaw. Submit na lang report, may mga partially damaged sa houses na. And then, may mga roads na rin na nag-erode yung mga gilid. So parang nag-collapse yung mga gilid. And then, dito naman sa mainland Masbate, may mga reports na rin ng mga damages sa mga school. Mientras tanto, nangapudan man si Dr. Adonis Dilao, PDRRMO head kan Masbate sa sayang mga kababayan na dai maging kampante asin maging alerto. Pinapaibakwar man ang mga naka-star o mga nag-uokupar sa mga edipisyo na nahilinganin gatak. Sa mga kababayan ko sa Masbate, sa mga nangyayaring pagpatuloy ng mga aftershocks na nararamdaman, dapat lagi tayong alerto at huwag maging kampante. Doon naman sa mga establishmento na binigyan na namin ng babala dahil meron na nga mga cracks, sana lisanin muna nila pansamantala yung mga buildings yan dahil hindi natin alam kung baka tumama pa ulit ng mas malakas na lindol. Sa kasumpay na bareta, huli kan linog duman sa probinsya kan Masbate, liwat man na pinagirumdom kan lokal na gobyerno Kang Naga ang mga nasa barangay na dailingawan ang pagkondusir ng earthquake drill bilang pag-andam sa linog. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan magkakasunod na linog na namatayan sa probinsya Kang Masbate kung saan may nagkaperang istruktura ang nadanyaran. Giraray nagpagirumdom si Naga City Administrator Elmer Baldimoro sa City Disaster Risk Reduction Management Office asin sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council na dayuntukan ang pagkondusir ng earthquake drill asin magkakanigong information dissemination. Iba subuot ang linog kumpara sa bagyo. Ang linog, mayong abiso kung noarin mangyayari. Siguro po idirihir tagiraray ang satuyang DRRM and Barangay DRRM na magsagibo giraray ng mga earthquake drill or itong mga info dissemination kung ano ang mga dapat gibuhon kung sakaling nakaka-experience kita ng linog dahil kaiba po ni iba ini sa bagyo na napag-aandaan ang linog po mayo ning abiso, so at least po aware ang satuyang mga constituent kung ano ang sakaling gigibuhon. Sa lado kang CDRRMO na pinamamayuhan man ni Mr. Erning El Camel, padagos man subot ang sedang pakikipagkoordinar sa mga barangay para itukdo ang mga dapat nagigibuhon sa panahon na may linog. Hulit na may mga darakula asin haralangkaon na edipisyo na ang syudad. Ang City Engineers Office ang padagos man subot sa paglibot sa paagi kang building audit team na naghihiling kung guraano kapusog ang mga edipisyo sa syudad. Yan ang City Engineers Office, igo po sindaning building audit team. Hindi po sa grupo po ng mga enhinyero, kabali po nga na dyan si mga structural engineer kang PICE na naglilibot po para bisitahon o ripasuhon kung ano katibay o kapusok ang mga istruktura ta sa syudad Kang Naga. Kang nakalis sa mga taon, naka-eksperyensya ang syudad Kang Naga kan earthquake swarm. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tulos man nagpaluwaskan sa indang advisory ang Department of Health Bicol sa mga dapat na gibuhon bago mientras na naglilinog asin pagkatapos kan linog. Kabali digdi ang pag-aram kan pinakaharaning exit, maging kalmado, alagad alerto asin magpasiring sa salbadong lugar pagkatapos kan linog. Sa iba pang bareta,
Health emergency allowance sa mga barangay personnel na nagtabang sa panahon kan pandemic sa Naga, dakulang tabang sa mga makakaresibi. Aramon taman ang detalye sa report ni Melvin Machado. Inako ni punong barangay Alfonso Rodriguez kan barangay San Felipe, Ciudad kang Naga na pinagahalat mananggad ka mga barangay tanod asin barangay health workers ang health emergency allowance para sa mga nagtarabang durante kang kasagsagan kang pandemya sa syudad. Kung maitatao ini, dakulang tabang sa saindang familia asin mismong sa konseho kan barangay. Aktualmente talagang hinahalat man iyan kang personahis kang barangay, lalo na itong nagtabang sa pag-ano kang COVID digdi sa samuyang barangay na ini. So, kung may tatao yan, siyempre dakulang tabang iyan sa saindang pamilya, asin sa bilog na konseho kang barangay San Felipe. Pero sa mga barangay personal, isusunod naman na asikasuhon na makabali sa ibang sektor na naging katuwang lokal na gobyerno kang Naga sa panahon kang pandemya. Pagkatapos po kayan, inutunta lang po itong mga hali sa barangay. Pagkatapos po kayan, ito ng mga hali digdi sa City Hall, sa ibang mga agency. So ito pong mga opisinang involved, kabali na po dyan ang City Health, asin iba pa. And hinihiling mi po, dapat maibali pa itong mga pulis na kabali man dyan. Kaya kabali po sa iimbitaran sa sunod meeting, ang PNP, pati ito pong mga street cleaner mga personahe ni Engineer Joel Martin. Ngunyan na hapon, sarong pag-uruli ang pinagibo kung saan mayormenteng tema, iyong pagtama kang listahan ka mga dapat makaresibi kang health emergency allowance. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, Padre di Pamilya nakuang mayo na nin buhay sa laogan sa indang harong sa barangay San Felipe, Ciudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Padagos pa sa mga bareta, ginibo man kan suudma ang graduation kan 226 na bagong miyembros kan Philippine Army na may ranggong private. Parte sinda kan Candidate Soldier Course makaragtas Class of 740-2022. Nagpasalamat man si Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division of Philippine Army sa pagtiwala subuot kan mga magurang sa Philippine Army na maging parte ang saindang aki sa Puwersa Armada kan Pilipinas. Isinabay man sa aktibidad kan suudma ang pag-issue sa sainda kang saindang mga armas. Kaya nasabi ko mga kasama na kailangan natin ang komunidad upang magkalaki ng mga sundalo kasi nanggaling sa inyong mga pamilya, dinala ninyo sa amin ngayon ang inyong mga anak. Kaya una sa lahat, gusto ko ring pasalamatan ang ating mga magulang, ang mga lolo't lola, tiyo at tiya na nandito at mga kapatid at kahit mga mahal sa buhay ng ating sundalo. Palakpakan natin ang ating mga sarili, mga kasama. Sa satuyang police report, mayo na nin buhay ang sarong padre di pamilya kan madiskubre ini sa laog mismo kang sa iyang pinag-iistaran sa Barangay San Felipe, Ciudad Ningnaga. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Di mapugulan pagbulos kan na luha kan mga kaparyentes kan sarong 54 anyos na lalaking nadukayan na may ng buhay sa log mismo kan sa iyang residensya sa sitio Bagong Sirang San Felipe sa Ciudad Ningnaga pasado alas 6 nin aga Casubago. Si Judy Burabo, tugang kan biktima nga si Rico Burabo, 54 anyos, posibleng tulo hasta 4 ng aldaw na gadan, anak na sabing biktima. Dati naman na may helang sa atay an persona na iyon hinihiling na ikinagadan kani na sulong nakaistar sa harong. Dahil man subod siya nagkulang sa pagtanin suporta sa iyang tugang antes ining magadan. Yun nga yung pigoro otro ko na pigsasabihan ko siya na magpa-check up ka, ang kamugtakan mo nga ni medyo malain, namamanas, payat, dakulaan tulak. Taigwa ka man nga ko ning aki nasaro digdi sa Ciudad Ningnaga, magdumang ka nga ko. Kami mga tugang, yaong kami duman sa pagsuporta. Kundi ang maguan tagayan sa imo, ang mapadagos kang pagmedication sa imo, natural ang aki mong babae, tayaon man digdi. Ako po nga ni, dikit-dikit, maapudya sa kuya, tamaagad ding bulong. Ako man po yaon ako sa LGU, na-responde man tulos ako na dyan ako sa ina, ako ding bulong. Kaya siguro ako tatugang, kami magturugang, dahil man ako nagkulang duman sa tugang ko na nagtalikod na sa ibabaw kang kinaban, lalo tasolo siya. Nagtao manin abiso si Kapitan Alfonso Rodriguez kan San Felipe sa mga residente na dapat perming reparuhon ang mga kaparyentes na naghihilang na asin solo sa sendang residensya para maiwasan ang siring na insidente. Ang pakiulay ko siguro, lalo na itong mga nagsusulo sa harong, kung pwede na pagtaga-reparuhon. Natangani anuman an sa iyang pagangaipo, halimbawa baga nasasakitan na, kisira, maka-apod kita ning health service natangani na maayudahan asinday na mangyari ang siring na pangyayari sa tuyang barangay. Hinahalat pa ang desisyon kan agom asin mga aki kan biktima kung ipapa-autopsy pa na bangkay kaini. Para sa Janan TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, nagpaabot nin pagmundo si Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army sa pagkagadan ni 2nd Lieutenant Nilo Malcampo matapos ang engkwentro kan suudma sa Barangay Ramay, Uwas Albay. Tulo pang soldados ang nairido alagad daina pinagpangaranan kan militar. Sarong aking babae ang binayaan ni 2nd Lieutenant Malcampo na taga Basilan as parte kan Officer Candidate Course Class 54-2020. Padagos pa sa mga bareta, lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur magkakaigwanin mass wedding ngunya na bulan. Aramon taman ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Antes na matapos ang bulanin Pebrero, nakatalaan man nagibuhon sa munisipyo kan Calabanga, Camarines Sur ang kasalang bayan ngunya na Pebrero 28 kan presenteng taon. Inan kinumpirmar ni Ma'am Nympha Sanyares ang Municipal Register Officer kan Calabanga na consign target ninda na 150 padis ang posibleng ikasal, lalo na sa mga nagiribahan sa Laucan Harong na dai pa kasal asin may mga aki na. Ang ano nasa kuya niya sa 150. Kaso,
nakalista pa lang kaya baga nasa 50 tapos ang kompleto po na pong requirements nasa 20 plus. Pero baka pwede pa man makahabol kasi dahil pa man tapos ang ano. Ito kaya mga ito po baga nagsasararo ng mga more than 5 years na mayo man yung kaulangan. Pwede pa po itong mag-apply tato kalma naman sindaning 10 days of detention. Piging kami narpakon opisyal ang mga gustong mag-aprobitsar kan programa asin magbisita sa naa sa opisina. Ninhuli ta importante na marhay subot ang pagpapakasal. Ito pong mga nagsasararo na ning haloy na mayo man yung kaulangan, daraga soltero. Tigre-require mo sindaning Senomar na hari sa PSA. Pero po itong mga nagsasararo na, halimbawa, nagsasararo ng pirang taon, tapos iba man yung mga agom-agom, dahil po pwede mag-abil. Kasi dahil yan pwede sa, may ano sila, piga-apod pong impediment, na dahil pwede magpakasal daw. So, ay nagsindang pirang taon. Tapos ito po may mga aki na ang edad, ito pong magurang na ang edad 18 pataas. Na may talagang dakon na pong aki na pwede po sila mag-avail ng itong sa Article 34. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, nakuakan Municipal Registry Office kan Calabanga, Camarines Sur ang 4th place sa ginibong Quiz B para sa mga local civil registry office sa Camarines Sur na parte kan aktibidad kan Philippine Statistic Authority sa pag-obserbar kan Civil Registration Month. Susog kay Miss Nympha Sanyares, dakulang kaugmahan man ang pinagdara kaini sa saindang opisina. Quiz B po to for LCRO personnel sa regional level. Pursuant to Proclamation number 682 po kaya January 28, 1991, February po sign of every year, celebrate po ang Civil Registration Month. And sarap po sa mga activities, ito pong sa Quiz B na held po sa Legazpi, Kasuudma, February 15, na kung saan po naka 4th place naman po ang Calabanga. And kadawal po kayong activities na basta po February, kadawal pong activities ang naka-linya po kaya. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.